Hello, I welcome you to my Yoruba language class. In our class today, we will be learning the sound samples of the Yoruba alphabet. Alright, let's go. A, ajá. B, bàtà. D, dùrù. E, èso. E, ẹja. F, fìlà. G, góòlù. B, gbàgùdá. H, hù. I, ìgbálẹ̀. J, jagunjagun. K, kẹ̀kẹ́. L, labalábá. M, màálù. N, Nàìjíríà. O, ògòǹgò. Ọ, ọ̀bọ. P, pàkúté. R, ràkúnmí. S, sálúbàtà. Ṣ, ṣòkòtò. T, tafàtafà. U, ulé. W, wàrà. Y, yànmùyánmú. We have come to the end of the lecture. We will meet in the next class.